Hey, gooden Morjen. Wie sent nu bie dän näakjsten Poat, daut vieede Kapitel jekomen von dän Katechismus Plautdietsch. Un hia sent wie nu bie dän vieeden Kapitel, de ieeschte Froag, doa sent fief Froagen un de Aufdeelunk von hia es, von woo Gott aules unjahelt un rejieet. Soo, de ieeschte Froag hia es, unjahelt Gott, de Herr, uk aule Dinja? Jo, hee lat Graus wausen fa daut Vee un Kuarn fa de Menschen. Hee jeft aulet Läwendjet to rajchte Tiet äa Äten un hee jeft an uk dän läwendjen Odem. Tweede Froag, kaun onen Gott siene Erhoolunk nuscht bestonen? Nä, wan Gott dän Odem wajchnemt, dan vejeit daut Läwen. Gaunzet Läwen. Un dan Tieren, Onjeziefa, waut emma daut es, de gaunze Menschheit. Hee brukt bloos dän Odem wajchnämen, aules waut läft es dan verecht. Wow. Amen. Soo, wie brucken Gott siene Jnod. De dredde Froag, rejieet Gott, de Herr, uk aules waut hee jeschaufen haft? Jo, hee rejieet de Menschen opp Ieed un hee woat rejieren von Eewichkjeit to Eewichkjeit. De vieede Froag, kjenn wie met onsem Vestaunt bejriepen, woo Gott aules rejieet un unjahelt? Nä, Gott siene Wäaj gonen von Menschen nich uttoforschen. Daut es onbejrieplich, woo hee aules rejieet. Daut es werkjlich. Wan eena doa een bät sikj nu nenlat, un dee woat een bät von de Wissenschaft weeten, de runt om de Welt, dän Ieedbaul, woo aules es, daut es onmenschlich sea wundaboa. Un daut es onbejrieplich. Pries däm Herrn. Un dan de fefte Froag, waut lieet ons dit Hauptstekj? En aundre Wieed, waut kjenn wie ut dit lieren, waut wie sent nu derchjegonen, wan wie denkjen äwa woo Gott aules unjahelt un rejieet? Amen. Un daut es dit de Auntwuat. Daut wie opp Gott, onsen Schepfa, dee aules erhelt un rejieet, vollen Vetruen haben kjennen un daut wie aul onse Sorjen opp am derwen oppläajen. Daut lieet ons uk, daut wie sien Rikj un siene Jerajchtichkjeit sieekjen sellen, eene faste Hopninj, daut hee ons jäwen woat, waut wie doatoo brucken. Wow. Soo, aul dit, wan wie em Gloowen sent, wie kjennen ons opp Gott vetruen. Un doarom Twiewel, wie kjennen dän Vetruen gaunz haben, daut Gott woat ons daut jäwen, waut daut brukt, toom wie daut wie kjennen derchfieren, daut wie kjennen disen Gloowen haben un uk hoolen. Wow, daut es bloos wundascheen, wundascheen äwa dit to denkjen. Un ekj well mol seenen waut de tweede Hauptstekj hia, sent nich väl Froagen. Un ekj jleew, ekj wudd hia noch nenn kjennen. Un ekj well wieda gonen. Von däm Mensch sien Faul, von däm Mensch sien Toostaunt ver däm Faul. Soo, woo wia Adam un Eva äa Toostaunt, ea see sindjen deeden? Woo wieren de Menschen sien Toostaunt em Paradies, em Goaden Eden? Dee wia sea harlich un jlekjseelich jesäajent. Dee wieren werkjlich blessed. Un wieda de tweede Froag, es dan de Mensch goot erschaufen? Jo, Gott haft dän Mensch oprechtich jemoakt un gaunz no sienem Aufbilt. Dredde Froag. En waut besteit daut Bilt Gottes? Daut Bilt Gottes besteit doaren, daut de Mensch soo jemoakt es aus Gott, en rajchtschauffene Jerajchtichkjeit un Harlichkjeit. Wow. Soo sent wie soo scheen jemoakt, wie aus Menschen. Dan de vieede Froag äwa dit Poat hia, von dän Mensch sien Toostaunt ver daut see faulen deeden. Sent Adam un Eva en disem gooden Toostaunt jebläwen? Nä, see haben jesindicht un sent von Gott aufjefollen met aul äare Nokomen toop. Soo, doa es de Vedoawen en de Welt nenjekomen. Disen gooden Toostaunt, dee es nich soo jebläwen. Un nu sent wie aula unja daut. Wow. Adam un Eva sent de ieeschte, waut Gott jemoakt haft. Un dee äare Nokomen, daut sent de gaunze Menschen opp dise Ieedbaul. Soo, wie haben seenen fa waut et es. Wie sent Nostaumen von Adam un Eva un uk aul de aundre Menschen opp disen Ieedbaul. Wow, pries däm Harn. Un Gott es soo jnädich, daut hee haft sienen Sän jeschekjt, om mie un om die erleesen. Pries däm Harn. Mootich wieda wajch. Un hia woa wie Schluss moaken. Bat näakjstet Mol.